mada na vakavinavinaka vaitamera na neitou me ciqomi tu na mata nikua. Ni sa bulabula vinaka na kemuni rairai. A dua na ka totoka ni dau lako mai me da raica na mata dredredre keimami dau ciqomi kina. Ni keimami raici kemuni, keimami raica na veika sa tu na gauna se bera mai na noda Viti. Keimami vakadeitaki ni na dua na Viti vinaka sa tu e matai keimami. Baleta ni keimami raica na nomuni bulabula vinaka. Vata na veika keimami tatadrataka tu mo ni na yacova. Kemuni na luvei keimami, na makubui keimami. Ka ni dabe toka oqo. Au a vuli tale ga ena dua na mataqali district school vaqo. Mai na neitou koro, neitou tikina mai Verata. Mataqali sulu drokadroka tale ga vaqori ra dau dara tu na gone ya, era neimami gone yalewa. Via siawa toka ga vakalailai na drokadroka keimami dau dara mai na neitou koronivuli na gone ya. Au vakila vakavinaka na veika da dau curuma mai, na dredre da dau sotava. E noda tu yawa tu mai e tauni, na ka da dau rogorogoca tu ga na ka e yaco tu mai na veikoro lelevu. Sa dua na vuravura duatani ni sa sotava o kemuni ragone. Ka keimami sa tuvatuvaka tiko na qase cake vei kemuni, na tamamuni, na tukamuni, bumuni. Me dua na vuravura vinaka mo ni na curuma yani. Ena gauna ni na curuma yani kina na gauna ni cakacaka. Ena veika taucoko ena rawa ga ena cakacaka vakaukauwa. Se macala ni sa veitarogi oti? Na vakalevu. Dua na ka au dau vakasalataki iratou kina na luvequ. Ni da dau vulica ga na dua na ka, da saga sara me da vakamatea ga na siga ya. Vulica ga nikua, saga sara mo kila vakavinaka. Mataka, vulica tale. Oti na macawa, taleva lesu. E? Ke bale lailai tiko na ka eda na vulica ena dua na gauna ena noda vuli lesoni. Baleta sa da vakaotia tiko ga na dua na siga na ka eda vulica na dua na siga. Ya beka ga na ka au dau vakavulica tiko vei iratou na luvequ, au vakaraica ni toso vinaka sara tiko kina na nodratou vuli. Io, na ka me caka oqo na veivakatorocaketaki, na livaliva, na itavi ga ni matanitu kei na veiqaravi. Matanitu kece nona itavi na veiqaravi. Matanitu sa ra liu sara yani, matanitu se qai oti qo, matanitu cici tiko qo, na matanitu kece qai muri mai. Itavi ga me keimami veiqaravi. Keimami na raica na cava e gadrevi me dau veivuke kina. Dua ga na veivuke lailai qo. Keimami nuitaka ni na toso vinaka kina na veiqaravi na nodatou koronivuli totoka qo. Vakabauta sa tiko tale beka ga na ka ni veivuke vua na veivale ni qasenivuli. Na qai laurai tale tiko na cava tale e tu. Keitou na veitalanoa kina vata kei iratou na turaga manidia. E rawa ni na dodoliga tale mai kina matanitu ke tu eso na ka e gadrevi me vukei kina na nomuni vuli ka na gone. Ya beka ga vakalekaleka sara na veika keitou mai cakava, keitou mai sikova ga na project mai caka. Ni sa mai caka rawa, sa qai ga me mai tokoni tiko na ka e sa tea toka na matanitu ka nuitaki ni na dua na gauna sa na vuavuai vinaka mai na vuana o kemuni. Ni sa na rawata vinaka nomuni vuli, sa na laurai kina na vuniwai, na idinia, na pailate, na cava soti, na prime minister ra dabe tu qo. E? Ia na cakacaka ga vakaukauwa. Kua na veimurimuri na veika sega na betena. Da veimurimuri ga na veika vinaka. Vakaliuci tiko ga na Kalou na noda bula. Ka da na sega ni cala vakadua na kosi eda na taura. Ni mani tiko kina, tiko sara na turaga manidia, tiko na turaga qasenivuli liu, dua tiko na qasenivuli, ni tiko ragone. Me dua tiko ga na neitou itavi ena vukudra na turaga komisina dabe toka qo, na turaga provincial administrator, na turaga Roko, ratou neitou ivakalesilesi keitou veimuri tiko mai. Me dua tiko na itavi lekaleka ena vuku i keitou. Sa vakasea tiko kena levu.